Билюк оратыгар кескел оғайым етін кенігер добакка андуйды хеттеті гүлляқ чемпиона гроссмейстер Гаврил Колесов Улахан жонғай тенні оғыларға сеанс берді. Юнер көлінің үйір фондық оғыләхнінен гроссмейстер бүлі бөлі хоруендаргар үлеләді. Бұ сыры сүрін сұрғынан добат көріңін сайынлары кенеге атарғаты болыр. Меритан әттәққар ойуынға добат көріңе сайдан тұрар. Ол күрдіқ сыллаты олар да Улахан да жон сетихилері үксәні әр. Азаров Александр гроссмейстер бұд. Әме атын төт ұлысқа жақта. Бұл тәріптәйен ұлыстыры көрген добаты сайындар арсалықтан мүмік сұрылып, добат сайды көрдіқті қалақтан.